Ih hnoi aengx gorngv gouv loh. Ih hnoi huaav ndeic gorngv nzunc gouv, ih hnoi aengx nzuonx biauv aengx gorngv nzunc gouv. Gox orqc mbuo, gox nor ninh mbuo gorngv njang hnoi naaic duqv maaih mv maaih mv hiuv njang hnoi naaic. Mv zuqc gorngv dih hnoi naaic, mv zuqc gorngv njang hnoi naaic, mv baac maaih fai mv maaih mv hiuv naaic. Gaanv jienv gorngv aqv, maaih waac, maaih waac gaanv jienv gorngv, maaih haaix nyungc yaac gaanv jienv zoux, gaanv jienv caangh laangh. Dieh hnoi yie mbuo seix jiex mingh nor, wuov hoz baan wuov ninh mbuo cuotv wuov hoz daaih ninh mbuo gorngv, O, jangx zuqc zinh ndaangc dauh ong gorngv wuov haaix dauh haaix dauh wuov, gorngv hnyungv hnyungv wuov, haaix dauh ong laeh, ni ndouv paaih dauh ong. O, naaic yie hiuv aqv. Dauh ong naaic hiuv aqv, ninh zaux waaic nyei wuov, naaic yie hiuv aqv. Ziangh hnyangx lorqc, ndouv gau, fu'jueiv gorngv mbuox yie, dauh ong mbuo lorqc caux ninh ndouv zinh nyei, dieh hnoi ninh daic mi'aqv nor, mbuo mv baac ndoqc ninh nyei lorqc. Yie gorngv mv ndoqc lorqc, mbuox ninh mbuo mv gamh nziex lorqc. Dieh hnoi ong daic mingh taux haav mingh buatc mv maaih mienh caux ong ndouv paaih nor, ong maanc aengx nzuonx daaih dorh mbuo mingh. Ninh gorngv guaih laeh, yie mbuo mv mingh. Deix waac jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh Janx-Kaeqv, Janx-Kaeqv nor ninh heuc La'Ziaux nor, Ziaux Mienh Kuan. Ninh gorngv diuh gouv nor, yie zaqc jangx zuqc duqv zien jaav. Ninh gorngv mbuox mbuo mienh naaic juov bienx ziepc huaax. Gorngv taux mienv nyei jauv aqv. Ninh gorngv mienv naaic juov bienx ziepc huaax nyei ga'naaiv. Mbuo gorngv, mbuo mv dungx gorngv, mbuo gorngv mienh zoux aax hnyouv gorngv, o, naaic gec nyei, mv kuh. Nor hnangv naaic nor ninh gengh hiuv aqv. Ninh gengh haih daaih muoqv nyei, juov bienx ziepc huaax. Nor, ndau wuov mbuo gorngv norm ndiangx-gorn naaic, mbuo mv duqv mingh bungx yiez oc. Bungx yiez naaic maaih mienv muoqv mienh nyei. Mbuo hnangv naaic gorngv, gorngv gorngv lauh deix nor ninh gengh hnangv Janx nyei waac gorngv ศักดิ์สิทธิ์ wuov nyungc aqv. Aav dangh naaiv ninh gengh gorngv mv duqv aqv. Ninh haaix dauh mingh bungx yiez zoux hnyouv nor ninh haih muoqv mienh nyei. Ninh gorngv taux loz-hnoi maaih dauh mienh nor mingh saau lomc. Mingh saau gau lomc nor, ngamv jienv wuov jaiv buoz nor, buatc norm miuc-miuc-mienv nyei m'nqorngv ndortv daaih an jienv ndau kengx-kengx wuov nor, ninh, o, ninh jaiv baac buoz ninh jiez sin daaih buatc korv-lienh nyei nor, mangc qaqv maengx go deix nyei, buatc ninh nyei sin ziangh jienv wuov ndau, jaang nauv mingh njangx yaac wuov daaih nor, ninh zorqv norm m'nqorngv daaih mingh daaux jienv, ceix ceix wuom-baamc ceix nie daaih naaic naaic borqv jienv. O, nzuonx mingh, mv nongx aqv, nzuonx hnoi aqv, mv nongx butv baengc daaih nor, ninh mbuo mbouv cuotv, mbouv cuotv ninh mingh zoux dorngc mienv, zoux baamz zuqc mienv. O, nyungc mv maaih haaix dauh daaih dongh naaic hnangv nor, oix ninh dorh dungz mingh sipv, mingh fiqv, mingh sipv bun ninh mingh fiqv laengz zuiz. Ninh cingx bungx nongx nor, mbouv cuotv daaih ninh yaac nongx aqv nor, dorh dungz mingh, lorz jienv mienh mingh dorh dungz mingh daix daaih bun dauh norm paqv, norm miuc-mienv naaic nyanc. Nzunc hnoi mingh sipv liuz, ninh mbuo zouv lai, zouv lai nor, ninh mbuo zoux gong mienh naaiv deix gorngv zouv zuoqc nor, nziex dangh maiv nzauv nor, coqv dien wuov wuom lai-torng daaih mbiec gaax maaih nzauv maiv. Mbiec liuz aeqv, nzuonx taux biauv mi'aqv, aengx mun aqv, aengx mv nongx aqv, aengx muoqv mi'aqv, aengx mbouv cuotv, mbouv cuotv nqemh, zoux bun ninh nyanc aqv, mv bun ninh nyanc ndaangc aqv, mienh nyanc ndaangc ninh mv laengz nor, aengx zoux nzunc nor, mv duqv aqv. Hnangv naaic nyungc haaix nor zoux aqv, mv duqv nor ninh mbuo ziouc aengx lorz, yaac mv maaih dungz aqv nor, maaih dauh dungz nyeiz hnangv nor, zorqv dauh dungz nyeiz ken jienv mingh taux wuov mbuox ninh, yie mbuo yaac mv haih zoux aqv, zoux mv horpc meih hnyouv. Daix daaih sipv liuz meih, meih yaac mv laengz zingh. Mv nzunc naaiv yie mbuo yaac mv haih aqv, yie mbuo za'naaic bun meih aqv, mv dauh dungz bun meih, meih ganh zoux nyanc aqv oc. Bun yie nongx, yie nongx aqv, dauh dungz yie bun meih aqv. Aeqv, zorqv dauh dungz mingh nyatv jienv ninh nyei jaang, zorqv hlang nyatv jienv ninh nyei norm ndau miuc-mienv nyei jaang aqv. Nzuonx daaih hitv deix buatc dauh dungz, dungz nyeiz nzuonx daaih, daaih tor jienv norm m'nqorngv blorngv faaux blorngv njiec laangh qangx, tor gau mv duqv ndortv haaix dauh. Za'naaic yaac nongx mi'aqv. Gengh mv maaih mienv baac yaac nongx hnangv naaic. Liuz aengx maaih dauh nor ninh gorngv mingh wuov, mingh buix lomc. Buix lomc nor, ninh ganh hnangv buix, mingh gau hmuangx daaih ninh buix wuov ndoqv hlen. Buix gau nor lungh a'njang aqv, lorqc haiz wuov maengx wuov mba'ndaauh njetv lomc, Gux zoux, gux zoux lomc haiz mienh njunh. Njunh gaax lungh njang mangc, o, buatc maaih diuh gux zoux nor, nyanc nyanc wuov. Ninh mingh mangc gaax naaic, haaix nyungc ga'naaiv naaic njunh, mangc buatc diuh gux zoux naaic cuotv daaih mingh, mingh dangh zuqc wuov janx-daic nyei m'zing, m'nqorngv-korqv, cunx bieqc wuov m'zing nyei norm kuotv daaih mun oc. Ninh mv nor duqv ndutv daaih mun daaih qaqv njunh naaiv diuh gux zoux dongz. Naaiv da'lov se buatc, o, zorqv diuh gux zoux haqv ndutv, baeng ndutv mi'aqv. O, nzunc hnoi za'naaic aengx dauh mienv ziouc muoqv ninh mungh longh mi'aqv, bieqc yiem mi'aqv. Haaix nor zoux aqv, meih zoux gorx meih tengx yie, yie hoic yie kouv ziex hnyangx aqv, meih tengx yie jaiv ndutv mingh. Yie maiv haaix nyungc daaih bun meih dorpc, gorngv bun meih zoux en-zingh naaiv, yie dorh meih mingh lorz nyei muoz-doic, wuov lorz deix haaix nyungc daaih bun meih nor. Dorh jienv ninh mingh aqv, hnangv nor yaac gorngv daaih hnangv loz-hnoi ndiangx-normh maeng nor, haih zorngh jienv ninh sin mingh. Mingh taux buonc mienh nyei dorn-jueiv biauv mingh, bieqc mingh, ninh zorngh jienv dauh lov yaangh mienh naaic, zorngh jienv dauh lov nyei sin. Nzunc hnoi ninh mbuo siangx, ninh mbuo ziouc guaax ziouc wuov butv baengc daaih liemh zeih waauh waauv nyei nyiemv nor, mbuo yaac guaax mbouv cuotv daaih. Mbouv cuotv daaih naaic gorngv, o, naaic zinh ndaangc wuov mienh daix guangc wuov dauh mienv daaih nzuonx naaiv muoqv. Mbouv cuotv daaih naaic, oix zuqc wuov siangx nongc dungz siangx ninh se bungx nongx nor, laengz nzuih laengz waac daaih. Nzunc hnoi dauh baengc mienh yaac gengh nongx aqv, daix dungz daaih mbenc ziangx daaih siangx aqv. Nzunc hnoi dauh mienv naaiv nyanc duqv nyei, dauh yaangh mienh naaic ninh nyanc mv duqv. Nzunc hnoi naaic ninh mbuo siangx naaic, dauh yaangh mienh ziouc nyanc mv duqv, nyanc mv duqv nyiemz aqv. Ih dauh dungz naaic nyiemz nyiemz deix deix ninh maiv nyanc mv duqv naaic. Ninh mbuox dauh mienv ninh nyanc mv duqv naaic, dauh mienv ziouc aengx baeng duqv zung nzuqc, baeng duqv zung nzuqc dorn naaic daaih cipv jienv maengx njongc. Guaax aengx ngauh ngauv nyei nyiemv diemv hingh aqv, daic aqv. Nzunc aengx mbouv, aengx yietc guaax mbouv cuotv daaih gorngv dauh mienv nqemh mv zouv zuoqc naaic. Mv zouv zuoqc naaic mv bungx nongx nor, oix nyanc zuoqc. Aengx zouv duqv deix daaih an jienv mbenc daaih siangx. Siangx liuz aeqv, ninh mbuo buov zeiv huaax zinh siou laengz liuz, ninh mbuo fuoqv aeqv, da'lov loc, dauh mienv gorngv mbuox da'lov mbuo mi'aqv mi'aqv, ninh mbuo heuc mbuo mingh aqv nor. Da'lov yaac nyanc mv gaengh beuv nor, dangh dangh, dangh dangh da'lov, dauh mienv zuov mv duqv oc, ninh mbuo fuoqv mborqv jaax faaux cie, fuoqv nzuonx aqv nor, yiem mv duqv nor, heuc da'lov gaanv mi'aqv, gaanv mi'aqv, da'lov yaac nyanc mv gaengh beuv mv mingh nyei. Mingh aqv, nzunc hnoi ninh zuqc mv zorngh daaih sin, jiez sin mingh aqv. O, ba'dauh lov zueiz jienv ndau nzorc nzorc ndau, zueiz jienv naaic dieh meic naaic nyei naaic nyanc naaic, mangc juangc laangz mienh nyau jienv da'lov mborqv nangh mborqv daic nyei meih. Muoqv yie fu'jueiv butv baengc gaax haaix dauh naaic meih mborqv ga'naaiv ninh, ninh tov mbuox mienh camv mv duqv mborqv ninh. Ninh gorngv bun muangx naaic, ninh gorngv yietv gorngv nyeic bun dauh nor ba'ziouv muangx gorngv, o, naaic loz-hnoi dauh mienh naaic, dauh mienv naaic, ninh mbuo mienh daix ninh mbuo nyei mingh guangc naaic lomc, ninh mbuo lorz mv buatc, lorz mv buatc siou sei. O, ciex daaih lorz buatc daaih, ciex daaih hiuv duqv dauh mienh gorngv norm gorn norm baengx daaih dorh jienv ninh mbuo mingh mangc norm nqorngv-korqv. Ciex daaih hiuv duqv ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo naaic gorngv gouv, gorngv daaih duqv zien jaav mbuo mv hiuv lorqc, mbuo zuotc jienv ninh mbuo gorngv oc. Loz-hnoi mbuo haiz ninh mbuo gorngv, mbuo gan jienv ninh mbuo gorngv. Ih zanc naaiv yie mv zeiz yiem biauv oc, yie mv jiex, yie ih hnoi ndoqc nyei maiv mienh ceix yie nziaauc. Yie faaux taux mv jiex zanc fin naaiv daaih ceix ninh naaiv nziaauc. Naaiv jangx zuqc guaih gorngv, gorngv nziaauc bun mbuo fun-faqv muangx. Jangx zuqc mbuo wuov, loz-hnoi mienh gorngv, ziepc dinc hungh, ziepc dinc hungh pai mbuo daaih naaic, mbuo daaih mbu'ziex hnyangx naaic mbuo mv hiuv hnangv. Ziepc dinc hungh paaiv jienv bun mbuo daaih mbu'ziex hnyangx, yiem duqv mbu'ziex hnyangx naaic, loz-hnoi ninh mbuo se gorngv, zaangc yuonh ziepc zaangv, zong yuonh ziepc zaangv, haac yuonh ziepc zaangv oc. Jiex liuz taux muoqc ginv lungh ndiev taux daaih naaic, ninh mbuo pai mbuo nyei maengc naaic ziangh duqv 60 hnyangx. Ziepc dinc hungh pai mbuo yiem duqv 60 hnyangx. Gorngv haaix dauh gorngv fiou duqv, gorngv yiem gong taux daauh nor, ninh ziangh duqv ziepc zaangv buangv. Haaix dauh fiou yiem gong mv taux daauh naaiv ninh yaac jiepv zaangv mv buangv. Nor hnangv ih jaax lungh ndiev naaiv ndau hungh jaa janx, jaa diuh jouh, mv diuh jouh naaiv, o, yie mbuo beu naaiv 30 hnyangx hnangv oc. Diuh jouh naaiv 30 hnyangx jiex mingh naaiv yie mbuo mv beu aqv, haaix hnoi nauv yaac mv hiuv aqv. Nor mbuo yaac ninh nyei ziangh hoc nzengc naaic mbuo yaac maiv doix yangh aqv, oix zuqc caeqv kuangx aqv. Mbuo mienh naaiv, ninh mbuo beu 60 hnyangx, buangv 60 hnyangx liuz naaiv, maiv fingx ziux, maiv haaix nyungc gunv aqv. Haaix hnoi daic yaac daic duqv, ninh ziangh hoc nzengc aqv, maiv mienh beu, maiv mienh lamh lorngh, maiv mienh beu mbuo nyei maengc aqv. Gorngv taux hnangv nor, yie ciex daaih gorngv, ih zanc naaiv yie mbuo mv deix naaiv 70, 80 nyei mienh naaiv nor, mv maaih jiepv zaangv gunv, mv maaih fingx ziux, mv maaih mienv goux nyungc aqv. Ciex daaih gorngv, mbuo mangc wuov ndau ga'maeqc, ga'maeqc naaic ninh ziangh duqv, ninh mbuo ih zanc maaih nyungc maeqc naaiv ziangh duqv 100 hnoi. 100 hnoi naaiv ninh oix zuqc maeqv, mv maeqv ninh haih waaic. Nor ninh maeqv liuz nor, njang dih hnyangx ziouc se buatc maaih maeqc nqaauv yie wuov nyei naaic, yie mbuo mv deix dungh nyungc aqv. Maeqv liuz maaih maeqc nqaauv yie wuov, jien-jien wuov mv king nyungc. Duqv ndau jiepv zaangv mv buangv nyungc naaiv, hnangv ndau ga'maeqc jangx nyei dorngc hnangv. Ga'maeqc jangx nyei dorngc hnangv naaiv ninh mbaang mi'aqv, king mi'aqv nyungc hnangv nor. Hnangv nor yie mbuo gorngv taux deix, gorngv beiv taux hnangv naaic. Nor ih zanc naaiv yie caux dauh ong naaiv, ninh gox yietc luonh jiepv zaangv yie. Ninh nyiemc yienh gueix mauz, o, muz yienh gih mauz zingh dauh touv. Yie bengh futv dengh hoix ov zaangc touv naaic, yietc luonh naaic 12 hnyangx oc. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv yie longc 四三天 nor mv hiuv aqv. 12 mingh lorz 13 hnyangx hnangv nor. Ih hnoi naaiv yie daaih naaiv nziaauc. Ih zanc ih hnoi naaiv mbuo nyei gaengh zaangv hnyangx, mbuo nyei 9 hlaax ih hnoi 13, yie naaiv nziaauc. Naaiv gorngv nziaauc gorngv jienv haaix gorngv an jienv naaiv dih hnoi, dih hnoi wuov, haaix dauh haiz deix waac haiz deix gouv nor, yaac aengx oix naaic naaic, naaic naaic duqv nyei oc. Zien jaa, mienh gorngv wuom yaac cuotv maaih nyuonh nyei, ndiangx cuotv yaac maaih gorn nyei, gouv mv baac cuotv yaac maaih gorn nyei. Mv zeiz gorngv yie mbuo ganh, hnangv Janx-Kaeqv gorngv 吐槽, 吐槽 naaic ganh hnamv daaih gorngv oc. 吐 jienv, 吐槽, 吐槽 naaic, ninh mbuo ganh hnamv daaih gorngv. Ih zanc naaiv maaih gorn maaih baengc nyei. Gong-baeqc mv baac mv zeiz mienh, mv zeiz yie mbuo gong-baeqc aqv. Mienh gong-baeqc nduov zuqc yie mbuo ganh jienv gorngv naaic. Mbuo mienh muoz-doic oc, hnangv hnoi yie gorngv mbuox mbuo nor, ndau wuov, ninh gorngv hnangv ga'naaiv, meih gorngv, ninh mbuo gorngv wuov hnangv ga'naaiv, nauz, maaih nauz nyei nzomc fai hnangv ga'naaiv wuov, nzomc maaih nyei jauv nor, meih gorngv gaax, joux waac yie zanc duqv gorngv. Wuov, nauz maaih nauz nyei jung fai hnangv naaiv, nzomc maaih nzomc nyei jauv nor fai hnangv naaiv wuov. O, nzomc maaih nzomc nyei jauv, nauz maaih nauz nyei jung. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv seix zaangc, hnoi yie gorngv bun mbuo muangx wuov, haaix nyungc yaac, haaix nyungc haih dingx laaih nyei, maaih zinh maaih nyaanh nyei haih nzengc nyei. Gorngv wuov, mienh ziangh duqv ndongc haaix nongx ndongc haaix guai yaac daic mingh nzengc aqv. Ninh haih nzengc nyei, haaix nyungc haih nzengc nyei. Mbuo fiu suonc laangh fim zoux nongx nyei jauv mv haih nzengc. Ndortv wuom, wuom yaac mv torngx. Ndortv douz, douz yaac mv buov. Norm dorngx se daaih, yie daaih loc gorngv mbuox mienh camv. Meih yaac mienh nor, mv baac corc gorngv, dauh ong naaic guaih gorngv, ninh njaaux mienh, ninh ganh zungv mv zoux nongx beiv lorqc. Mienh zorqv naaic gorngv mbuo nyei lorqc. Mv baac mbuo mbang, maaih nyungc baav oc, mbuo loz-hnoi mbuo hnamv mv taux maaih hnangv naaic nyei. Ih zanc mbuo gox daaih hnangv ninh mbuo gorngv nor wuov, buoz-biei baeqc mv baac mv zeiz nyutc pui baeqc aqv. Mbuo hnamv nyungc hnamv nyungc, mbuo hnamv naaiv lungh ndiev jauv-louc, hnamv gau ninh baeqc daaih hnangv nor. Ih zanc mbuo hiuv duqv go deix aqv. Hiuv duqv go mangc lungh ndiev, maaih mienh zoux nongx nyei hoz daaih yaac hnangv haaix nor, maaih mienh gorngv zoux mv benx nyei jauv yaac hoz daaih hnangv haaix nor. Mbuo mangc daaih nor hnangv nor cien nor, mbuo ziangh hoc yietc nzengc aqv. Mbuo ih zanc naaiv hoc fiou doz fiou gong-daqv fiou mv hingh aqv. Zunh mbuox mbuo hoz baan zeiv-fun zeiv-faqv, mv gorngv yiem Taiv-Guoqv, gorngv yiem Laauv Guoqv, yiem gorngv Jouv-Zei Guoqv, Meiv Guoqv haaix ndau bieqc, mbuo fingx Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh se daaih fih hnangv nyei. Dongh loz-hnoi dongh norm gorn cuotv daaih, dongh norm hungh in cuotv daaih. Maaih mienh ninh mbuo gorngv loz-hnoi mienh ninh mbuo hemx nzaeng jaax gorngv, mbuo naaic daaih dongh wuov lauz jiem liangh nor wuov, dongh ih zanc mbuo naaiv, loz-hnoi daaih, gorngv dongh wuov lauz jiem yaangh nor zeiz aqv, dongh mbuo naaiv 12 fingx Iu-Mienh loz-hnoi daaih piu jiex koiv daaih bieqc naaic Jangx-Dong doz naaic, Jangx-Dong saengv naaic daaih yiem naaic ziec sung nyunc yiem naaic bun nqoi daaih, ciex daaih caeqv nzaanx bun nqoi baeqv nyeic baeqv hnyangx faaux maengx daaih. Ih zanc yie mbuo naaiv ziouc se maaih naaic, mbuo ong-taaix-ngaeqv loz-hnoi naaic gorngv bungx hiaang feix lorngh naaic ninh mbuo dorn la'sux oc, ninh nyei zouh mouh zangx njiec hnangv norm dorngx ziouc se maaih nyei. Ih zanc yie mbuo naaiv maaih mienh se dorh jienv taux naaiv daaih, ninh mbuo la'zioux mienh, ninh mbuo ziaux da'fangx ninh wuov biei buic wuov nyungc wuov domh la'zioux, ninh gorngv la'ziuh waanc oc. Maaih mienh gorngv la'ziuh waanc, maaih mienh gorngv ziaux da'fangx, maaih mienh gorngv wuov, wuov domh la'zioux. Nor yie hoqc daaih naaiv yie haiz wuov haav Yietc Naam maiv bung mienh muoz gorngv, mv zeiz biei buic, loz-hnoi naaic biaa buic oc. Naaic domh la'zioux naaic maaih biaa buic. Ninh gorngv maaih naaiv Jin Fuc Guanv Wanc Yuonh. O, yiem zuqc naaic Janx-Kaeqv deic-bung Zong Guoqv. Nor Janx-Kaeqv ziouc buatc ninh mbuo nyei zong-zei jauv gorngv Jin Fuc Guanv Wanc Yuonh. Hnangv naaic nor, mbuo hoz daaih naaic mbuo oix gunv lungh ndiev hnangv nor nor, yie mbuo bun yiem mv duqv yie mbuo ndau-beih. Gorngv mbuo oix nongc hnangv naaic nor, mbuo zuqc cuotv yie mbuo ndau-beih. Ninh mbuo yaac cuotv mv duqv oc, mingh mv duqv haaix ndau, zuqc yiem njiec wuov deic-bung lorz nyanc lorz hopv, haih mingh haaix. Gorngv mbuo daaih yiem naaiv nor, mbuo zuqc zorqv norm guanv guangc mingh. Yie mbuo se bun yiem nor, mv noic horh aqv, hnoi zuqc zorqv norm guanv guangc mingh. Maaih Jin Fuc Wanc Yuonh, mv maaih guanv aqv. Loz-hnoi Jin Fuc Guanv Wanc Yuonh. Yie haiz naaic Yietc Naam mienh muoz gorngv bun yie muangx, yie haiz daaih hiuv daaih. Ih zanc naaiv, ih zanc daaih ong nyei naaiv, lomh nzoih mienh gox mienh aqv, mbuo mangc ninh, ninh heuc Zanh Fin, yie heuc Jiem Fin. Hnangv nor mbuo buatc nyei fetv nor mbuo hiuv lorqc. Meih haih gorngv, gorngv deix gaax. Haih gorngv, gorngv deix bun mbuo fun-faqv mangc aqv. Dih hnoi naaiv ninh mbuo hnangv, ninh mbuo gorngv se loz-hnoi naaiv, dih hnoi mbuo daic, ninh gorngv loz-hnoi, loz-hnoi haaix dauh haaix dauh ong wuov. O, loz-hnoi haaix dauh haaix dauh ong gorngv daaih naaiv deix gouv naaiv deix waac naaiv. Naaic ninh gorngv ninh mv haih gorngv naaiv se hnangv nor yie guaih gorngv deix daaih an jienv wuov mbungv-zinh mbungv-hoz. Dih hnoi naaic, ih zanc mbuo juangc laangz, dih hnoi mingh taux haav bung wuov, wuov norm deic-bung naaiv juangc laangz fai maiv juangc fai maiv hiuv. Mbuo ih zanc naaiv gorngv i gox naaic, i hmuangv naaic, dih hnoi naaic mingh taux haav mbuo duqv, haaix dauh mingh ndaangc mbuo nqa'haav mingh taux mienh zungv ka'lov nongc jienv mv benx hiuv. Ninh mbuo gorngv wuov ndaangc, wuov ndaangc naaic maaih fai maiv maaih aqv. Mv maaih haaix dauh gorngv, o, mingh daic mingh 10 baav hnoi aengx nzuonx daaih aengx hnangv dongh dauh loc mienh nor mbuox mbuo. Naaiv nziex mbuo se leiz-sienx ih zanc naaiv mienh gorngv wuov ndaangc, wuov ndaangc naaic nziex daaih hnangv ndau mbuo daix jai daix dungz nor, nyanc liuz daaih baac mi'aqv, maiv nyungc, maiv gorngv wuov ndaangc, maiv. Nor mv baac yie wuov zanc, yie haiz dauh mienh nor gorngv, yie haiz dauh mienh nor gorngv norm dorngx naaic, yie gorngv dienv bun mienh camv muangx naaic. Ninh gorngv dauh fu'jueiv naaic, ih zanc yie jangx zuqc Cun-Ziou lorqc, Cun-Ziou zinh ndaangc ninh mbuo yiem jiex, wuov jiex Hueix Zong Buv wuov jiex bung nyei mienh muoz oc, biaux daaih caux yie mbuo yiem naaic Su Gox Taiv. Haiz ninh dauh Cun-Ziou yaac ong naaic ninh gorngv, ninh gorngv ninh mbuo, ninh gorngv naaic ninh mbuo yietv laangz fai ninh mbuo ninh haiz fai haaix nor mv hiuv wuov zanc ninh mv naaic nongx ninh. Ninh gorngv maaih dauh mienh nor, ninh dorn duqv naaiv 17 hnyangx aqv, dorh gau 17 hnyangx hlo nor, daic mingh. Daic mingh nor, mv haaix lauh nor, aengx nyei auv aengx maaih gu'nguaaz daaih. Maaih gu'nguaaz daaih dongh dauh fu'jueiv torqv, aengx torqv daaih, bieqc daaih aengx nzuonx torqv saeng nzuonx daaih, aengx yungz nzunc daaih. Yungz daaih mv baac aengx benx dorn. Aengx benx dorn naaiv ziouc aengx dorh duqv 17 hnyangx 8 hnyangx aqv, hnoi dauh dorn yaac hlo aqv. Caux jienv ninh nyei die mingh gaeqv ndiangx, ndiev ndoqv gaeqv ndiangx yaac mbuox ninh die naaiv, yie mv baac daaih jiex nyei, zinh ndaangc yie caux die daaih jiex nyei nor. Ninh die hnamv, meih mv gaengh daaih jiex niaa. Ninh gorngv daaih jiex nyei, mbuox ninh die ninh daaih jiex nyei. Ninh die jangx jangx zinh ndaangc dauh fu'jueiv daaih jiex nyei, mv dauh mv daaih jiex. Mingh gaeqv hlauv, ninh yaac gorngv mbuox ninh die, Naaiv zinh ndaangc yie caux die daaih gaeqv nzunc nyei naaiv. O, nzunc hnoi ninh die mouz mingh mouz daaih mangc mangc gengh daaih dongh dauh fu'jueiv torqv saeng daaih. Nzunc hnoi dongh zinh ndaangc wuov dauh naaic ninh oix daic naaic, ninh maaih norm wuov yangh tieqc yienv. Loz-hnoi se ninh gorngv yangh tieqc yienv wuov. Maaih norm yangh tieqc yienv naaiv caux norm da'horqc nganh. Ninh zaqc yaac zorqv naaic yangh tieqc yienv caux da'horqc nganh daaih nongc a'nziaauc ndamv ndau nie-mbung zoux lai-hnaangx lo haaix. Zoux gau naaiv ninh daic mingh lorz mv buatc deix ga'naaiv, ninh guangc haaix mv hiuv, ninh liemh zeih zuqc baengc beqv daaih daic mingh mv daaih lorz mv buatc. M'dauh dorn aeqv, caux ninh die mingh naaiv mingh wuov, gorngv ninh mingh jiex gorngv gau nqa'haav ninh jangx zuqc gorngv ninh nyei wuov yangh tieqc yienv caux ninh nyei wuov da'horqc nganh ninh biauv cuotv ndiev wuov nie fung nyei, maaih nie-mbung nyei. Ninh hnangv naaic gorngv, ninh die heuc ninh mingh wetv mangc gaax. Mingh waan naaic waan cuotv daaih, waan cuotv daaih daaih dongh loz-hnoi norm yangh tieqc yienv dongh norm da'horqc nganh. Ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv naaic mienh gorngv torqv saeng, torqv saeng naaic dongh naaic, dongh naaic torqv saeng gengh maaih nyei nor. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv, zien jaav mv hiuv nor, yie haiz deix mienh hnangv naaic gorngv. Aengx gorngv taux naaiv, gorngv taux naaiv ndau wuov, ninh mbuo gorngv sienx mienv, ninh gorngv sienx mienv naaic zien jaav mv hiuv lorqc. Ninh mbuo gorngv daaih mv baac mbuo mienh camv muangx ganh hnangv deix fai. Sienx mienv naaic mbuo gorngv mbuo mienh naaic gamh nziex daic oc, mienv gamh nziex torqv saeng. Naaiv mbuo mienh nor daic mingh nor, mingh wuov ndaangc nor mv zuqc zoux gong, gorngv njien-youh nyei. Mienv nor njien-youh nyei nor, yietv torqv saeng benx yaangh mienh daaih naaiv, oix zuqc zoux liangx zoux ndeic, zoux nyanc zoux hopv. Mienv naaiv gamh nziex torqv saeng, mienh naaiv gamh nziex daic naaic. Ninh mbuo gorngv diuh gouv naaic hnangv naaic nor. Naaiv haaix dauh mienh naaic sienx luic camv dauh naaic, naaiv hnyouv nongx, ninh mbuo gorngv. Naaiv ninh taux ziangh hoc mbuo daaih maaih mienh paaiv jienv gorngv, meih taux norm hnyangx-daauh maaih zuqc torqv saeng aqv. Da'hnangv mbuo mienh naaiv ih zanc mbuo yaangh mienh nor, taux daic daaih zuqc daic aqv. Maaih mienh gorngv funx jienv mbuo japc zaangv nyei, zuqc mingh aqv. Nzunc hnoi naaiv mienv naaiv torqv saeng daaih maengx naaic, ninh mbuo zuqc mingh paanc wuov 10 dinc hungh, tov sou daaih torqv saeng. Da'hnangv mbuo ih zanc yaangh mienh naaiv, cuotv seix daaih zuqc mingh jaeng ndiev naaiv อำเภอ, dorh mbuo nyei mbuox mingh bieqc, gorngv mbuo duqv dauh siang-mienh cuotv seix daaih. Daic se zuqc mingh tong ninh mbuo hungh jaa gorngv, mv dauh mienh naaiv dongh haaix dauh mienh wuov ih zanc mv yiem aqv, jiex seix mi'aqv, zorqv ninh nyei mbuox cuotv. Naaic mienv mv baac daaih torqv saeng naaic mv baac zuqc yangh diuh jauv daaih. Taux naaic 10 dinc hungh naaic naaiv ninh mingh tov 10 dinc hungh, ninh daaih torqv saeng lorz ninh domh mienh. 10 dinc hungh zuqc faaux m'zeiv sou, faaux norm daan daaih bun ninh, bun ninh daaih, bun meih mingh yiem lorz meih nyei domh mienh se mingh duqv mbu'ziex hnoi hnangv nor. Ninh mbuo, ninh paaiv nyei ziangh hoc ninh gorngv mbu'ziex hnoi se mbuo mv bung benx 1 hnyangx, 1 hnoi daaih 1 hnyangx. Naaiv ninh paaiv mbu'ziex hnoi daaih duqv mbu'ziex hnyangx, yiem naaic paaiv daaih. Paaiv ziangx bun ninh nanv jienv m'zeiv sou loh, naaiv ninh cuotv jauv, cuotv taux ndau jauv-kuv buatc naaic 10 dinc hungh nyei, gorngv ninh nyei, ndau wuov, ninh mienh janx-waac gorngv meiv sai meiv kuaax nyungc wuov orqc, goux ninh nyei sin-hlen mienh, ninh nyei goux ninh nyei ndau wuov janx-baeng, hungh baeng hungh zungx, dongh goux hungh nyei mienh, mienh waaic mienh yaac zeiz dongh deix. Mouz diuh jauv-kuv maaih deix setv mienv, hieh mienv zuov nzoih, zuov naaic 10 dinc hungh, goux 10 dinc hungh mbuo nyei mienh. Nzunc hnoi ninh cuotv taux naaic nor, ninh buangh zuqc wuov dauh mienv gorngv, O, naaic gaax meih mingh haaix? O, yie daaih tov sou daaih mingh cuotv seix mingh wuov ndaangc lorz nyei domh mienh. Dauh gorngv, O, hnangv naaic, meih mingh lorz buatc meih domh mienh nor, meih njien-youh aqv. Yie mbuo kouv haic, yie naaiv yietc liuz, yie naaiv zuov jauv-kuv nor. Ninh gorngv, Mbuo dih hnoi caux jienv yie mingh maah! Nqemh caux yie mingh, yie zoux duqv lorz buatc nyei domh mienh yie njien-youh nor, mbuo yaac caux jienv njien-youh aqv lorqc nor. Ninh hnangv naaic gorngv liuz nor, ninh dauh setv mienv naaic maaih buon wuonh gan mbuo mi'aqv. Mbuo laengz waac mingh, dangh mingh dangh buangh dauh mbuo yaac laengz, buangh dauh mbuo yaac laengz, nzunc hnoi laengz camv dauh mi'aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo cingx daaih gorngv mbuo mienh guaax gaux naaic, oix zuqc jaiv setv, dongh dauh mienv naaic ninh daaih bieqc daaih, ninh mbuo deix ninh mbuo yungz cuotv daaih nor, ninh ziouc yungz youc aqc. Yungz cuotv daaih naaic, ninh ziouc maiv qiex, dangh maeng, dangh yangh, dangh siqv. Ninh gorngv setv mienv nyanc mbuo nyei nor. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor, zien jaav mbuo mv hiuv lorqc. Mbuo mienh naaic maaih guaax naaic, oix zuqc gorngv jaiv setv, Jeiv liuz 100% yaac mv maaih lorqc, mv maaih dauh beu mbuo lorqc. Se dongh diuh gouv mbuo zoux liuz mbuo se haih gauh bungx deix hnyouv hnangv nor hnangv. Nzunc hnoi naaic, ninh mbiouh yaangh cuotv mv bung daaih, domh mienh yungz daaih nor, ninh hlo deix yietv benx domh mienh nor nor. O, nzunc hnoi ninh lorz duqv zinh lorz duqv nyaanh nor, butv baengc aqv. Mv butv baengc ninh cuotv sic lo haaix daaih nongc nyaanh aqv, dongh dauh mienv wangc. Dongh naaiv ninh wuov zanc ninh laengz caux daaih wuov, da'faanh gorngv ninh njien-youh, dauh mienv ceix njien-youh nor, naaic ninh daaih nzaeqv ninh nyei nyaanh aqv, daaih bun nqoi mbaengc nyaanh nongc aqv. Daaih taux ndaamv-jauv, jouh dangx, yaac maiv jouh jiex, yaac daaih naaic loz-hnoi ninh mbuo gorngv naaic, m'diuh ndoqv, m'diuh ndoqc nqaai naaic daaih maaih mienh zuov jienv naaic nyei. Haaix dauh jiex taux naaic nor, mbuo wuov ndaangc daaih fiou doz gaux nor, taux naaic nor ninh maaih jouh jiex nyei. Fiou doz mv gaux nor, taux naaic nor ninh mbuo baeng ndiangx mi'aqv. Mbuo mv nor duqv jiex nor, ninh oix zuqc aengx gan dauh mienv naaic caangh laangh daaih. Ninh oix zuqc zong kuaaiv ndiangx-benv jaax jienv bun mbuo jiex. Jiex daaih yie dingh hnoi daaih jaauv meih nor. Nzunc hnoi mbuo jiex daaih nor, naaic dien ndiangx hnangv mbuo, mbuo nyei ga'naaiv naaic, mbuo dorh nyei ga'naaiv daaih naaic, taux naaic dorh mv duqv, guangc mv ngaanc bung, mbuo ganh sin jiex duqv hnangv. Jiex daaih nzunc hnoi nor, mbuo yietv hlo daaih nzunc hnoi nor, zoux hnyouv yaac mv ziouc naaic, mbuo nyei fuqv-loqc, mbuo nyei fuqv-buonc nor guangc mv ngaanc bung ziqc ndoqv mi'aqv. Jiex daaih nor, se aengx hlo daaih za'gengh maaih zei maaih naanc, gorngv maaih ปัญหา, maaih nyungc wuov nyungc daaih nyauv mbuo. Ninh mbuo mangc cuotv gorngv qiemx jouh, faam-caa jouh aqv, haaix nyungc haaix nyungc jouh naaic se maaih ziex nyungc jouh. Yie mv baac zuotc mv duqv gorngv. Oix zuqc jaauv, oix zuqc jaauv m'diuh jouh nor, mbuo zuqc cingv deix jouh mienv nzuonx daaih. Hnangv fu'jueiv nor, ninh mbuo cingv jouh mienv nzuonx daaih, aengx cingv ninh mbuo nyei huaax-hungh buoqc mouz, topv biangh ong gux nzuonx daaih, caux jienv mbuo nyei jaa-fin-ziouv nzuonx daaih, zoux zengx, zoux zorng zoux zengx tengx jaauv dangh diuh jouh. Zoux liuz nor ninh yaac nongx mi'aqv. Nor dongh deix sienx mienv naaiv gan jienv daaih nor, mbuo hlo daaih nor, ninh laengz duqv buo dauh fai biei dauh aqv, deix setv nor daaih gan jienv mbuo daaih mv njien-youh aqv. Ih zanc mbuo zuqc jienv setv naaic mangc cuotv, zorqv ninh nyei ninh-saeng hnyangx-daauh, hlaax-soux, hnoi-nyieqc, ziangh hoc, mangc cuotv daaih gaax ninh buangh haaix nyungc setv, mbuo se zuqc jaiv. Jaiv nor mbuo zuqc gorngv setv naaic, ninh gorngv 36 setv, 36 guanh zienh setv gueiv naaic. M'deix se gorngv daaih kuh muangx, gorngv daaih gorngv mbungh ganh zinh ganh hoz nyei setv. Ziex zien mbuo nyei setv naaic, dongh mbuo maengc buangh daaih deix i dauh fai buo dauh biaa dauh naaic, dongh deix naaic mbuo kungx baeqc nduov ninh daaih gan mbuo, ninh maaih buonv wuonh caux mbuo yiem mi'aqv. Naaiv mbuo zuqc caeqv, mbuo nyei setv bieiv gan mbuo dongh naaic naaic. Ninh mbuo gorngv oix zuqc mborqv jaux naaic gaax maaih mbu'ziex zinh zeiv, ziex nyaanh bun ninh, ninh se biaux naaic se dongh deix i buo dauh mienv. Daaih hnangv ih zanc mbuo yaangh mienh naaiv, yie zoux yietc dauh loz-benv nor, buatc mienh nyei fu'jueiv naaic 10 lengh hnyangx, buatc ziangh horngh naaiv yie daaih zoux nouh zoux gauv daaih caux yie yiem zoux gong. Yiem mingh yiem daaih ninh taux 40 50 hnyangx aqv nor, ninh yaac gox aqv, zoux gong yaac mv mbiaangc aqv. Hoz baan nyei aengx daaih zuov jienv oix bieqc zoux gong nor, mbuo, ninh yaac mv dorngc mbuo nor, mbuo oix zunc ninh biaux nor, mbuo mv maaih doz-leiz zunc. Zunc ninh mingh nor, ninh mingh gox hungh jaa mbuo ziouc haih dorngc nyei. Nor loz-benv mv oix nongc ninh, mv baac zuqc zorqv nyaanh bun ninh, zorqv ndunh nyaanh daaih bun ninh, bun meih, gorngv meih caux yie yiem lauh aqv, mv baac mv maaih haaix nyungc nyinh nyouz, bun meih duqv mingh zoux buonv, duqv mingh dang duoz, duqv mingh gorngv zoux saeng-eix lorz nyanc oc. Ih hnoi yie mv nongc meih aqv, yie aengx zipv wuov siang nyei bieqc. Hnangv nor nor ninh yaac mv lamh guaix dorngx aqv, ninh yaac duqv ndunh nyaanh dorh jienv mingh jiez gorn zeix, mingh ceix ninh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, ceix ninh nyei mienh seix. Mienv mv baac hnangv naaic, yiem beiv yangh dongh. Mbuo zuqc wuov ninh nduov ninh daaih gan mbuo, mbuo guaih ceqv hmeiv daaih faatv zunc ninh, wuov guangc nor ninh zunc duqv ninh mingh, nongx mv mingh ninh haih da'nqaang nyei aqv. Hnangv nor zuqc zoux nongx nyei, mborqv jaaux, mborqv norm yangh jaaux oc. Meih oix nongc gorngv mbu'ziex cin, meih cingx daaih nqoi hnyouv gorngv mingh duqv caux mv dauh mienh gorngv bun jauv bun louc, ceqv siouv bun leih duqv nor. Hello, mienh muoz-doic, aengx borqv aqv jangx ih ndorm yie gorngv waac naaiv, mbuo mienh nyei nyiemc yienh hnyangx, nyiemc yienh hnyangx 6 hlaax 20 naaiv, a'jang yie guaih zoux nziaauc ziux lomh miu bun mienh muoz-doic mangc nziaauc. A'jang haiz domh gux gorngv maaih mienh aengx tov daaih lorz. Naaic gaax, ih hnyangx taux norm hnoi bungx ciou nor, mv baac maaih mienh lorz naaic camv dauh loh. Ih hnyangx naaiv yie mbuox dangh mbuo mienh muoz-doic naaiv, ih hnyangx naaiv bungx ciou yiem naaiv 7 hlaax saeng-10 oc. Duqv norm hnoi 7 hlaax saeng-10, lic ciou, doix zuqc wuov janx nyei วันที่ 7 เดือนสิงหาคม 2565. Mbuox dangh mienh muoz-doic, maaih mienh hiuv nyei gauh camv lorqc, mv hiuv nyei gauh zoqc lorqc. Ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo hngongx mv hiuv mv zeiz lorqc, ninh mbuo maiv mienh gorngv, ninh mbuo yaac mv maaih mv buonv sou, mv maaih mv buonv sou ninh mbuo mv hiuv duqv. Cingx daaih oix zuqc naaic gorngv ninh mbuo maaih deix ninh mbuo mv lamh naaic haaix dauh yaac maaih nyei. Yiem gorngv ndau wuov mienh naaiv maaih se yiem laangz zong naaic mv fih hnangv. Maaih deix maaih laangz hlo laangz faix orqc. Laangz hlo nyei dorngx se daaih maaih dorngx naaic, maaih deix laangz faix naaiv yaac maiv dorngx naaic yaac maaih nyei. Yie mbuox dangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnyangx naaiv nyiemc yienh hnyangx, 7 hlaax saeng-10, doix zuqc janx nyei วันที่ 7 เดือนสิงหาคม norm hnoi naaiv, norm hnoi naaiv ziqc zuoqv yiem gemh. Ziqc zuoqv yiem gemh naaiv, 11 naaiv, 11 naaiv ninh yiem naaiv zong zong mi'aqv. Norm hnoi naaiv saeng-10 naaiv yiem gemh. Loz-hnoi naaiv gorngv zoux biauv naaic, mbuo mv zuqc mingh gaeqv ndiangx. Ga'naaiv nzaaux nzoih nor zoux duqv nyei, ziqc zuoqv yiem gemh zoux duqv nyei. Ziqc zuoqv yiem gemh naaic se gorngv ninh mv yiem mbuo nyei biauv nyei dorngx aqv. Mbuo zoux biauv zoux hnyouv mv baac mv benx hnyouv mv baamz. Naaiv njang hnoi naaiv, wuov 11 norm aeqv, ziqc zuoqv yiem naaiv zong zong naaiv yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh. Wuov nzunc hnoi mbuo zoux naaiv ga'ndiev ndau naaic zoux haaix yaac duqv, mv benx hnyouv. Hnoi naaiv ninh aengx maaih naaiv fuqv daqv jouh gitv gueic zeix hnoi, naaiv bungx ciou norm hnoi naaiv nyiemc zaanc hnangv nor. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv, ong jangx maiv nangc dingc aqv. Ninh mbuo gorngv, 6 hlaax ciou aeqv, janx maaic auv, 7 hlaax ciou aeqv, janx nyei ndiangx-muangz nauv naaic. Maaih mienh gorngv 7 hlaax ciou naaic mbiauh mv yaauc, maaih mienh gorngv 7 hlaax ciou yaauc. Yie ganh hnamv daaih ciou nziouv naaic mbiauh yaac mv gaengh hlang. Mbuo bungx ciou naaic loz-hnoi ninh mbuo gorngv, o, ih hnyangx mbiauh nongx nyei, ciou zaih mbiauh nongx. Mbuo bungx ciou zeiv naaic, mbiauh torngv duqv mbiauh, mbiauh torngv duqv wuov ciou zeiv mbueix aqv nor. Hnangv nor, gorngv ciou nziouv nor, mbiauh cuotv daaih maaih namx hnangv mbuo bungx ciou naaic, nor gorngv mv yaauc nor. Loz-hnoi ninh mbuo hnangv naaic gorngv, 6 hlaax ciou janx maaic auv. 6 hlaax bungx ciou naaic mbiauh mv benx daaih maiv hnaangx nyanc, zuqc maaic auv daaih maaiz nyanc. 7 hlaax ciou janx ndaam mbiauh nyei ndiangx naaic, ndiangx ninh mbuo nyei maiv-gaanv naaic, ninh mbuo heuc ndiangx-muangz oc. Ndaam, cunx jienv ndaam, ndaam diuh ga'naaiv naaic ndiangx-muangz, ndiangx-muangz nauv. 7 hlaax ciou naaic mbiauh nongx, mbiauh maaih hniev-daauh, janx nyei ndiangx, deix wuov ndaam siangx nauv nyei hnangv nor. Mv hiuv aqv. Gorngv daaih zien benx mv zien, mv hiuv loz-hnoi fu'jueiv zuotc daaih. Ih zanc maiv mienh gorngv deix waac mbuo mv hiuv aqv. Ndau wuov yaac maiv mienh gorngv deix loz-hnoi nyei gouv naaiv. Ih zanc mbuo hnangv nor liuz nor, ninh mbuo gorngv bungx ciou naaic, ninh maaih bungx ciou nyei nzung nyei, ciou zeiv ciou zinh nzung naaic. Ong nor ndongc haaix gox mv baac ong mv hiuv. Ninh mbuo mingh bungx naaic, ninh mbuo ganh mv zeiz gorngv ziangh guanh nyei bungx oc. Meih mingh ziangh guanh mingh maaih taux wuov ndeic nyei ziangh hoc meih mingh bungx meih nyei, yie bungx nyei. Mv zeiz gorngv ziangh guanh nyei juangc norm juangc diuh ciou bungx naaic, mv zeiz hnangv naaic. Ninh mbuo nduqc dauh mienh hnangv mingh taux yietc zaqc nyei bieqc haaix deix dorngx mbiauh hoz, mangc gaax maaih ndiangx-jien, maaih ndiangx-gorn. Loz-hnoi mbuo se, loz-hnoi nyei ndeic naaiv maaih ndiangx-jangv, ndiangx-nquaah, ndiangx-jien camv nyei. Ih zanc mv maaih aqv. Zoux lingh zoux ndeic naaic, yie hnamv daaih mv maaih, mv maaih dorngx kuaix aqv. Nor maaih mienh gorngv yie mbuo mv biauv dorh jienv biaa mingh, paaix diuh biaa daaih zorqv njapv jienv naaic ciou zeiv, mingh taux baqv jienv, mv baac mv bun ninh nangc, mv bun ninh torqv ndau nor. Duqv nangc torqv ndau naaic se bungx aiv nyei. Loz-hnoi naaic ninh mbuo gorngv duqv deic mienv naaic aiv nyei mv hnaangx. Gorngv mbuo bungx guaax jienv guaax hlang nyei nor, ninh zorqv mv taux. Ninh zorqv mv taux nor, ninh hiuv duqv mbuo mv nongx hnyouv, mv nqoi hnyouv bun ninh nor, ninh yaac mv zorqv, ninh yaac mv nongx aqv. Nor diuh hnoi mbuo nyei liangx-ndeic yaac mv benx. Duqv deic mienv, dauh mienv daaih zorqv mbuo nyaanh, ninh mbuo, mbuo mienh nyei waac ninh mbuo heuc duqv deic mienv. Loz-hnoi maaih mienh gorngv waac, Gorngv waac seix nyei bun fu'jueiv, gorngv waac bun deic-bung mienh. Mv baac dauh ziangh daaih faix nyei, aiv nyei, yaac da'nyauv nyei waac camv nyei nor, ninh mbuo gorngv dauh duqv deic mienv nyei. Dauh duqv deic mienv gorngv waac huv. Ninh mbuo beiv naaic, daaih zorqv ciou zeiv dorh mienv heuc duqv deic mienv. Ninh mbuo zuqc an daaih kuaix jienv leih ga'ndiev ndau. Ninh mbuo gorngv daaih leih ga'ndiev ndau ndorqc baav hlang nyei lorqc. Ninh nyei ciou zeiv duqv mueiz aqv, leih ndorqc baav hlang se taux ndau nyungc. Meih zorqv kuaix jienv nor, meih daaih nqaang meih yaac mv duqv mangc aqv, mv duqv bingx nqaang mangc aqv. Meih kuaix jienv meih mingh daaih mingh baengh zaqc mingh aqv, mv duqv gorngv mingh daaih bingx nqaang mangc, mingh daaih bingx nqaang mangc naaic ninh yaac mv nongc mbuo nyei nor hnangv naaic naaic. Ninh mv nongc mbuo nyei. Haaix dauh gorngv mbuo bun deix maaih fiem mouc eix nyei, ninh mv nongc. Ninh mbuo haih mienh ninh mbuo bungx jienv gorngv i ziex hlengx nzung heuc dauh mienv daaih laengz zeix ciou zinh ciou zeiv liuz heuc bun ninh mbuo cun gaeng cun mouc nongx. Aeqv, ninh mbuo gorngv daaih eix leiz daaih hnangv naaic lorqc. Mv baac ong zuotc mv duqv gorngv bun mbuo muangx. Aeqv, mbuo daaih loz-hnoi ong bungx camv jiex. Daaih haaix zanc ninh mbuo gorngv heuc mbuo mingh bungx ciou zeiv domh mienh, mbuo daaih mingh bungx daaih, bungx taux gox. Ih zanc gox daaih maiv liangh ndeic, lamh bungx dorngx. Maaih mienh oc, hnangv ong mbuo mv bungx naaiv, ong mbuo nyei laangz, maaih mienh mingh bungx duqv nor, mingh wuov ndeic bungx. Gorngv taux zuqc hnoi naaic, maiv mienh mingh, maaih haaix nyungc nyauv, maaih gong maaih haaix nyungc nyauv daaih maiv mienh mingh bungx nor, ninh mbuo bungx biauv. Kuaix jienv ndau wuov mienh dieh ndiev naaic, liuz njang ndorm dongh bungx ciou hnoi naaic, mbuo oix zuqc buov naaic ciou zeiv. Mbuo domh dieh gorn naaic ga'ndiev naaic mbuo buov ndie ciou zeiv naaic bun mbuo nyei jaa-fin ziouv dauh mingh bun mbuo nyei ndeic. Mbuo maaih yietc nzong ndeic yietc cunx, yietc cunx naaic maaih biei kuaaiv. Mienh gorngv yietc cunx mbu'ziex cunx naaic, cunx maaih biei kuaaiv. Juqv norm, zuqc naaiv juqv norm zinh. Zuqc mbu'ziex liuz nor, ong mv baac mv maaih mienh gorngv jiex. Mbu'ziex liuz naaic mv maaih mienh gorngv jiex. Yie hnamv daaih camv nyei naaic ndaauv nyei. Zuqc mbu'ziex liuz naaic yaac mv maaih mienh gorngv. Nor maaih zuqc naaiv juqv norm zinh. Yietc cunx naaic mbuo gatv kuotv daaih cunx jienv naaic yietc daauh yietc daauh naaic. Yietc cunx maaih biei kuaaiv, maaih buo nzong ndeic maaih buo cunx, biei nzong ndeic biei cunx. Hnangv nor, mbuo mv duqv duqv mingh bungx aqv, kuaix mbuo biauv yaac duqv nyei nor. Yie zorqv naaic hnamv mingh bungx wuov ndeic naaic, bungx ninh diuh hnoi mbuo mingh zoux gong daaih, mbiungc liemh ndortv wuov biouv wuov nzengc mi'aqv, mv buatc haaix dauh dorh mingh. Yie gorngv mbuox yiem biauv naaic mbuo maaih mienh buov nor, buov fungx mingh bun nor, daaih jaax gauh yaauc nor. Mv baac yietc loz-hnoi ninh mbuo yaac gorngv bungx wuov ndeic. Naaiv se mbuox dangh mbuo saeng-ziepc naaic bungx ciou nor naaic, mv zeiz gorngv dongh hnoi bungx oc. Saeng-juov bungx aqv oc. Wuov ti hongv hnoi bungx aqv. Dongh hnoi naaic mienv daaih zorqv nyaanh aqv. Saeng-ziepc hnoi naaic mienv zorqv nyaanh hnoi naaic mbuo mv mingh ndeic aqv. Hnoi mbuo oix mingh nziaauc mingh haaix ndau zoux gong zoux diuh nyungc gong mbuo zoux duqv nyei mv duqv mingh naaic ndeic. Mbuo bungx ciou nyei ndeic naaic mbuo mv duqv mingh aqv, zuqc simv nzong ndeic. Guangc hnoi gong mv duqv mingh norm dorngx. Zoux hnyungv yiem biauv zoux gong zoux hnyungv zoux duqv nzengc lorqc. Mv zeiz hnyungv simv naaic. Ninh mbuo gorngv mbuo bungx jienv mbuo mv gec, mbuo mv gingc naaic, mbuo aengx mingh nor ninh mbuo mv daaih nongc, mv daaih siou aqv. Ninh mv daaih nongc deix zinh zeiv, mv daaih siou deix zinh zeiv nor. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv, loz-hnoi nyei gouv-laic naaic se ninh mbuo maaih mienh hiuv duqv gorn-baengx haaix nor daaih haaix nor mingh mbuo mv hiuv oc. Hnangv nor oc, ndau wuov mienh muoz-doic aac, haaix dauh dorh zuqc buatc yie gorngv naaiv se daaih baamh mouc mv duqv. Gorngv mv buatc deix nor mbuo oix hiuv nor mbuo aengx tov daaih mbuox, korv daaih mbuox ong laengz zingh mbuo mbuo. Ndau wuov mienh gox mienh mv mingh haaix yiem biauv hnangv, mienh muoz-doic buangh duqv zuqc mbuo, oix bangc duqv zuqc mbuo se daaih dongh mv deix jauv hnangv oc. Haaix dauh mbuox taux mbuo, mbuo daaih oix zuqc mbuox. Ih hnoi haaix nyungc gaengh japv, haaix nyungc mbu'ziex laaic, haaix nyungc hlaax, ih hnoi oix zoux haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc ih hnoi naaiv, lorz ziqc zuoqv yaac nongx, oix zuqc lorz fing, lorz sokv, siuc wuonh zaux fing, lorz ceix leiz hnoi, yuonh fungx hnoi, fungx guaix, fungx henx, jaiv heiv jaiv setv. M'deix se lorz naaic ceix leiz hnoi, lorz yuonh fungx hnoi. Mbuo zoux nzuonx nyei jauv se zoux wuonh, zoux wuonh zoux mbaeqv mbuoqv, ziuc jiem ziuc nyaanh deix zoux nzuonx nyei jauv mbuo zuqc lorz maaih fing maaih sokv, maaih mbuo nyei saeng-wangc hnoi zoux. Mbuo hnamv daaih loz-hnoi nyei ei-douh gorngv mv zien nor yaac Mv haih gorngv longc duqv ndongc naaiv lauh. Mbuo hnamv daaih oix zuqc maaih suonc nyei, maaih suonc zien nyei. Mbuo gorngv loz-hnoi mienh gorngv mbuo naaic mv ei gouv, yietc zei zoux yietc zei kouv. Caux wuov ninh mbuo gorngv ceng-mengh hnoi naaic mbuo oix zuqc เคารพนับถือ mbuo nyei ong-taaix mbuo, mbuo nyei domh mienh diex maac dongh jiex seix mingh wuov orqc. Ceng-mengh hnoi mbuo mv duqv mingh zoux liangx zoux ndeic, mv duqv mingh zoux hnyungv, mv duqv mingh zoux gong. Ndanc zuqc ninh mbuo dongh norm hnoi ninh mbuo nzuonx daaih mangc ninh mbuo nyei zouv-gemh. Mbuo mv duqv zoux hnyungv ndanc ninh mbuo, mv duqv zoux hnyungv mingh gorngv nqaeqv ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv oix jienh naaic jienh yietc seix, mv duqv jienh naaic ceng-mengh zih heix. Maaih yietc seix, yietc seix mienh naaic meih oix jienh naaic haaix zanc jienh yaac duqv nyei, mv duqv mingh bangc norm hnoi naaic. Yaac ceng-mengh yie aqc gong beqv haic, yie zuqc mingh zoux gong guangc mv duqv gong hnangv naaiv wuov naaic, ninh mbuo gorngv beqv norm dorngx. Oix jienh naaic jienh yietc seix, mv zeiz jienh ceng-mengh zih heix. Hnangv nor, ih gatv daaih ih zanc naaiv ong mv gorngv nor, mv nangc maaih mienh gorngv. Mbuo fu'jueiv yaac mv nangc hiuv, mv nangc haiz. Mienh hiuv nyei mienh camv nyei lorqc. Daaih dongh yietc gau ong lorqc gorngv wuov, ninh mbuo mv nangc cuotv zuangx. Ninh mbuo mv nangc oix gorngv mienh beih bieqc, gorngv pa'li pa'laaix mienh, mienh beih hoz nyei. Hnangv nor, ong nor gan jienv gorngv, ong aac, gan jienv gorngv, haaix nyungc mv hiuv daaih gan jienv mbuox. Ih zanc naaiv lungh hnoi ong mv zoux nyungc nor, daaih zuov jienv mbuox mienh muoz-doic naaic nyungc naaic nyungc. Haaix nyungc mv hiuv mbuo gunv naaic, gunv mbuox. Yie daaih oix mbuox. Yie lorz mv duqv jauv mbuox mbuo, yie mv hiuv naaic yie aengx mingh naaic wuov, gauh guai ong, gauh hiuv ong nyungc daaih aengx borqv daaih bun mbuo, borqv daaih bun mbuo hiuv, bun mbuo haiz, bun mbuo hiuv, bun mbuo zuotc. Hnangv nor oc. Hnangv nor waac naaic maaih camv nyei, maanc lorz maanc gorngv. Da'faanh mv gaengh, wuov, haih tauv qiex ziangh hoc nor, daaih gorngv jienv mingh nyei lorqc. Gorngv mv haih gorngv nor, mv tauv qiex nyungc hnangv. Hnangv nor oc, laengz zingh zuangx ziuh gorx-youz dongh wuov mv hiuv wuov deix, ninh mbuo duqv daaih mbienc. Maaih dauh mienh nor, yie mv baac mv gorngv nyei mbuox. Ninh mbuo yiem go nyei, ninh mbuo gorngv lorz buatc ong daaih haiz mbienc camv nyei. Mbuo ndau laangz maaih mienh haih mangc, haih mangc hnoi, haih mangc sou nyei mv baac maaih deix mbuo mingh taux ninh mbuo yaac mingh liangx mingh mv yiem biauv. Maaih deix ninh mbuo yaac zoux jienv gong, mbuo mv baac haiz geng jai ninh mbuo nyei. Naaiv lorz buatc ong daaih, nqaeqv ziou nqaeqv fouv yaac haih mbienc nyei. Oix nongc haaix nyungc, oix nongc hnoi zorqv โทรศัพท์ daaih gorngv duqv daaih. Mv zuqc mingh nyauv mienh wuov guangc gong guangc ziangh hoc. Ninh mbuo hnangv naaic gorngv, ong mv baac laengz zingh camv. Ninh mbuo gorngv duqv maaih kuv waac hnangv nor, ong laengz zingh camv. Hnangv nor oc, lomh nzoih baengh orn gorngv nzengc mbuo naaiv.